Mae wedi bod yn reit diddorol, actually, fi fod yn rhan ohono fo. Just achos dwi'n meddwl bod wedi helpu datblygu fy hyder fi o defnyddio Cymraeg tu allan, yn enwedig, dych chi'n gweld efo chwaer sy'n siarad Saesneg efo fi. Ag ella hefo'r gŵr, because os da ni'n siarad efo'r chwaer, obviously mae hi'n siarad Saesneg efo ni, wedyn dwi'n troi yn siarad Saesneg efo fo. So, dwi'n trio rwan, os ti wedi bod efo ni, dwi'n trio troi yn ôl i Gymraeg i siarad efo fo. So mae wedi datblygu'n hyder i wrth fod yn rhan o'r cwrs, lle. Maen nhw'n dechrau siarad mwy o Cymraeg, ond hefyd dal yn troi at y Saesneg, ond maen nhw'n gwneud yr ymdrech i ddefnyddio'r Cymraeg yn fwy wan. So, dwi'n meddwl bod yn definitely wedi, yn enwedig gyda nhw, gan bod gyda nhw chydig bach fwy o defnyddio'r Saesneg na fi, lle. Ond do, mae o definitely wedi bod yn gwahaniaeth iddyn nhw, dwi'n meddwl. Definitely werth wneud o, yndi.